Felly oes, mae gen i PhD mewn llenyddiaeth Saesneg sy'n golygu mod i'n gwybod pob peth am y pwnc. O, dos na'n byd dwi'm yn gwybod, deu gwir o Beowulf i Dan Brown. So ni'n licio cymryd y cyfle yma i wella eich bywydau i gyd drwy roi chydig bach o ddiwylliant i chi. Felly, gadewch i mi gyflwyno, mae fi, Elida Jones, yn perfformio darllenedau o waith William Shakespeare. Hamlet, Act 3, Golygfa 2. For over 1,000 generations, the Jedi Knights were the guardians of peace and justice in the Old Republic. Before the Dark Times. Before the Empire. Na, hang on. Star Wars, di hwnna. Wel, ella dwi'n yn cofio Hamlet mor dda gwn i feddwl. Be am drio rhywbeth arall? Othello, Act 4, Golygfa 1. On a mountain of skulls in a castle of pain I sat on a throne of blood. What was will be, what is will be no more. Now is the season of evil. Na, sorry, drysu, mae hwnna Ghostbusters 2. Reit, oce, un go eto. Titus Andronicus, Act 5, Golygfa 3. You are here because the outside world rejects you. This is your family. I am your father. I want you all to become full members of the Foot. There is a new enemy. Freaks of nature who interfere with our business. You are my eyes and ears. Find them. Together we will punish these creatures. These turtles. Mae hwnna o'r ffilm Teenage Mutant Ninja Turtles, dydi? Na'n wir ddrwg gen i. Am ryw reswm dwi'n dieddol o anghofio gwybodaeth wirioneddol bwysig a stwffio fy mren efo pethau fyddai byth i hangan. A dwi ddim ar ben fy hun yn hynny o beth, mae jyst angen i chi sbio ar y Wikipedia i weld bod lot o bobl yn teimlo'r un fath a fi. Dwi wedi gwneud arolwg bach sydyn i ddarganfod faint o eiriau ac felly faint o waed, chwys a dagra, faint o amser gwerthfawr pobl sydd wedi mynd i mewn i lunio gwahanol gofnodion ar Wikipedia. Dyma restr bach ohonyn nhw. Rathro Stephen Hawking, 2,300 o eiriau. Y gêm gyfrifiadur Duke Nukem 3D, 4,300 o eiriau. O bosib y bardd Cymraeg pwysica erioed, Dafydd ap Gwilym, 620 o eiriau. Y llwy, 1,500 o eiriau. Rosa Parks, y ddynas nath wrthod i stedd yng nghefn y bws, 5,000 o eiriau. Richard Nixon, 2,010 o eiriau. Ella dydy'r un yna ddim cweit mor ddigri. Ond dwi'n dall pan bod pethau di troi allan fel hyn. Ydw i, achos dwi'n meddwl bod pawb yn peth. Byswn ni'n gallu chmwydrwch chi am theori ôl-drefedigaethol, bywyd Mark Twain, dylanwad y Beat Generation ar lenyddiaeth fodern, hiliaeth yn Sherlock Holmes, cenedlaetholdeb mewn ysgrifennu eingl Gymreig. Byswn ni'n gallu. Ond fysa o'n lot gwell gen i sôn wrthych chi am sut i orffan Super Mario Brothers yn yr amser cyflyma. Ella bod yr enghraifft yna jyst yn benodol i fi, ond da chi'n gwybod beth dwi'n meddwl. Mae rhai pethau jyst mwy hwyl yn ei gilydd, dydyn. Oce, felly mae Shakespeare wedi defnyddio iaith flodeuog amhosib o brydferth sydd dal yn cael ei ddyfynu hyd heddiw, wedi darlunio cymeriadau cymleth byw yn adlewyrchu bron bob agwedd o'r natur ddynol, wedi llunio corff o ddramau a cherddi sy'n gweld nifer gwirioneddol anghredadwy o'r ddarlluniadau gwahanol, sy'n dal i allu crynhoi ein bywyd ni a berwi teimladau dofn ac amddiffynadwy mewn ychydig linella. Ond nath o, ar un pwynt yn ei holl fywyd, benderfynu sgwennu am 4 crwpan yn ymladd robots? Naddo. Weithiau mae o mor syml â hynny, dydy.